Africa Content TV. Àdúgbàdúrà sọlọ́mọ. Kí Nàìjíríà orójú. Kí Nàìjíríà ó tó. Kí gbogbo nǹkan ó dẹrùn ní Nàìjíríà. Èpo tó wọ́n kó lọ sílẹ̀ kì í bọ̀ o. Gàrí tó wọ́n kó lọ sílẹ̀ yìí. Búrẹ́dì tó wọ́n tó lọ sílẹ̀ àgbàtà. Gbogbo kan tó gbówó lérí. Àti sọ fún Zanzibar àti pé kó wálẹ̀. Káwa mẹ́kúnnù lè gbádùn. Kó má ṣe jó lọ́wọ́ nìkan pàṣẹ. Ó máa ma gbádùn ní Nàìjíríà yìí bọ̀ o. Kò gbọ́dọ̀ fi síbí kan lábàá ká pàṣẹ o. Kí gbogbo wa ó gbádùn àgàtà. Ẹ̀yin olórí tẹ̀m̀pẹ́ ní ibẹ̀ pàṣẹ. Ẹ wá òun ṣe sí lábàá ká àgàtà. Ara kan gbogbo ara lò ó pàṣẹ. Ara kan gbogbo ara lò ó jíwá. Olórí tó bẹ́ níbẹ̀ àlọ́bí o. Ẹ̀yin ìjọba tó bẹ́ níbẹ̀ nìkànnì. Ẹ wá ń ṣe sí lábàáká pàṣẹ. Kó tó pẹ́ pro brighton àgàtà. Kó má di riot ìbá o. Báwo aráàlú kọ́ máa fa riot ìbá. Ẹ wá ń ṣe sí lábàáká o. Ọlọ́wọ́ fún iṣẹ́ àlọ́bí. Àmín. Bàbá Ọlọ́run sọ̀rọ̀ àgbọ̀.